Japan kai khou lou. Oh, pu di ka lo, guang pa su pu pa tang pu tang su pu tang tang pu. Suri. Ni se, ti mi ko. Ti tei pu ti the, pu di ka lo, guang na pu di na sui na hiam kan di. Oh, ma che, pu na pu di tan thau lo thau mi ta ra, kham na ma, ma na, ta pau mi. Ti ti rou na, tan thau lo thau na, oi, na, ti rou na, sang thau lo thau lo, ta da na, kan ni. Pu di ka lo, ta de, na na sa na ru ko na, tan thau mi ka thei ko, kham na mi ma na, ja pau mi, ti rou, si, pu di ka lo, pa su pu, pa tam pu. Athen khou ni sang kron, sai kron, khou ni. Sat para ke tau kham ni bang. Candle khou mai so bang. Sat khou, khou tau ni sat. Ano. Khou so de, mulai tham bo ni. Jao bang kai dan the. Pang khou de. Tem ni sat tam nai tu ni. Pau the pau. Ai te tu the. Gai the lo the. Tu gai re, tu gai re, try yo lo. Gai gai. No limit te khou lo bam na. President khatni guest of honour bam la bam. Mei tang tang tei presentation hour nai tei. Mei tang tang opening song zang kum mei ru. TRC Makemei Chingmeirong rui solo puni. Solo nimei rui na tingpuk ningsuanmei gay kai ma khou na san tei tambou ta puni. Mei tang khou welcome address zang kum mei la. Sarou nimei na lu maza lu mei. Guest of honour bam la nimei na Doctor Lema Leipui, Senior Medical Officer JNIMS, khatni Doctor Lema Ruthaimei, Assistant Professor, Department of Adult Education and Extension, Manipur University, kamei tei bam la thai. Asei zam resource person sw nimei, Pou Chapou Kamsui tiki na, kabam bam lou khang kumna tithay lou e. Kum tei ta katang tu presentation hour nai puni, mei tei presentation sw ram nai tei. Tamei khou, akai sang katan tei, damdawloumei, Dailengmei Laguang, Heipou Tingkauh Laguang ta, bang pu puna, kaneimei khou, asei hei, akai kiasi, Mathiammei Phom tuang, lu school bu tangmei, kummei foundation day khou, function zam, chief guest sw bammei, kazanc sakumna sa pu khou, Lu Langsairu Kameipui, President Mahila Samiti Manipur, present bam khou, laa bammei, kazanc sakumna sa pu khou, Lu Masamei Kamson, atau tau kai, kiasi, Mathiammei Phom tuang president ni kamei sw bam tuang e. Kumna guest of honour bam khou, leymei khou, Doctor Leima Riameipui, Senior Medical Officer, JNIMS, kaneimei khou, Doctor Lamaru Thaimeipui, Assistant Professor, Department of Adult Continuing Education and Extension, Manipur University. Khatni gang bam gaymei, akai, council khou bammei, ganvsw gandai guay, President khatni Secretary, member guay, hei du da khou, asei kai, kiasi Mathiammei Phom tuang, heikummei, foundation day nai twrok tina, person tiilou o twmei ai ruina, Mathiammei na thu zaenghuayna tithay e. Heikummei kaina ban the, tau tu organization na chum nai e, samei thu Mathiammei Phom nai e. Mei sai ti sam ni kum nai ti. Mei du ta kam 94 October khou tei, Zeliangrong Society Manipur tei ni thu, akai ha, gaymei lung khang, theihmei ta, ai ba na khou tu pi ku pi. Ani na bung bammei secretary, kaniw lu, ai lu guay lung chamna. Pi mei ha bam the, tu bam tu ha. Lusku bu tangmei Foundation Day khou, bampi khatni ginpi laa rou bammei, Chief Guest kazanc sakhwang masa pu khou, lu lansai ru kamei pui, President, Mahila Samiti of Kalyan Ashram Manipur, khatni President bam laa rou bammei, lu Machamei Kamson, President, TRC Mathemei Phom Manipur, khatni Guest of Honour bam khou laa rou bammei, Doctor Leima Lemeipui, Senior Medical Officer, JNIMS, kanei mak khou Doctor Lamaru Thaimei, Assistant Professor, Department of Adult Education and Extension, Manipur University, khatni gangbang guaymei, heipu heichai, heipui heichai, luplen khatni swlei patlei, chabu chuna ganv hei zu twmei tei ai ruina, leirengmei khou, chakhwang le kazauhna neihlamei daw e. Asei, 1994 khou Tingkauh Ravguangc Chaplek hei kasem ka the. Mei kasemmei thei layna, kaphom mak thu bam nuh mak tuang thu, TRC Mathemei Phom khatni Chabum Phom swna ken kasem dat kan e. Mei TRC Mathemei Phom kasem kamei hei, 2003 zam, 5th October asei timik peinei hei kasem kan e. Mei kasem kamei ganv khou tei, President swna kapalou kamei thu, Labai kamei lu Nungsi Golmeipui ta kamei. Tingkum lu school tangmei tuang kamung khou, Chief Guest bammei, kazanc sarou masa khou, Irau Lansai ru Kameipui. Kamei hei, peyna lungning daihmei, akhat the hei, Tingkauh Ravguangc Karung Kai, Silver Jubilee swmei khou tei, kamei rui kaipi kanuang, daina zam rup swrouna, lupa lakh padeih tei, lupa phay khat tei donation sw e, kumna sei ni, Siwang gang bammei October zam tarik 16 khou hei, Mathemei nunc ni, Chabuan ni, Councilmei nunc ni, TRC Leaders Day, khatni lu tachat lu tangmei tuang thought session ni, heipui bam khou sw khang, twna sarou twna sei ni, lupa singkung ti. Wan kai khou tei lakh padeih lou bam kumna, swrou e sei ni kumna rak bammei e. Kathianmei phom Manipur, kamei kalung ni gaymei chuzaenghmei pui ta the, kumna sirou ni, kalung ni chumei nana, chuzaenghmei nana, kamei kabam kabam khou, kabam khou, kumna kamei ni ngam ngammei kum kha bam pui ta the. Kalung kai kathan khou khou absent sw bammei kamei khat the twna ni, gay tu kamei kazauh kamei, sui school kaithan khou the, kamei. Sir, JNIMS khou taw taw bam e. Kamei kai ganei rui na hei ngam taw suang hei taw mun lay tam bammei tei. Kai ganei rui na lakh charuk sing tam bam khou bu phay pu 6,31,500 donation swlouna taw. Meic gaymei khou kum tithay tihow bammei tei kiluanna zu nai bam kanimei tuang ngam taw suang kakai ganei rui dinglou tuang e. Kumna sei kamei ta guest of honour bamlou ta bammei hei, kalung ning daihmei pui hei, TRC Mathiammei Phomling khang e, kazam purse hei num kei da rui ki lam khat tu tii pung e samei lung gay twna sei kamei ni lou ta bammei tuang e. TRC Mathiammei zam, lu tuku bu tangmei foundation day zam khou, dai khou tu bammei, khatni, katangclou bammei, kaguayna ta pulap, sukchinna ai, chakhwang swmei ta e, kaganv makpui zanc ruina, ai sang tu peyna nai di tu, ai point point kasana, ai ningmei kasana, mei peyna mei thei sa khat, ai tau pey rou the. Thei sw bammei hei, Mathiammei pui nunc guay ruina, sw bammei kadai swna kai tingkauh rou, chapriak khou. Kadai swna phungc bammei tu Mathiammei sat ta the. Nam nam khou, la kalummei khou ni ku, karu kadai khou ni ku, kadai swna phungc bammei hei, Mathiammei tei ruina kai ti tan bam tuang the. Hei gaanvmei sung tei sei ki zauc diu. Masei gaanvmei nunc guay sung, sei Mathiammei zam. Sina sw manu mana, kaganv katuina tingsaengna, anu ta changzay tan tanna, kanei nu ruina, sei taanv sw kei dana, siamruai sw kei ngammei pui nei sw kado twna ai, ana tu ruina pou tingkauh rou gu kalum bammei. Kumna ki kanei sw khou pouchau, asei, pouchau ruina makna, Meic kummei Tingkauh Ravguangc chapli khou how gaymei phungc gang bammei hei, sei masei khat ri twna, masei nana ta damclou bam khwan khe. Kamik kama how gay ma, kamik kama lak pangam bam ma, lak pangam mana thibut, thingbut taw but kumcna bammei latchap khat ri twna ai tu ning e. Meic kummei khou Pouchau ruina kaziap bammei, kanei kathumh lammei tei kang bammei, Peikhang Peiru Council nunc, baih baihmei mathianmei pui nunc, sei hei tuang mathianmei ding hei khou hei, tui lat sa lu swan ni ti gay ni zo gay gang nuh e ni bam nunc ta ni kumna thangc ku e. Ai kumna duina sa kan the, dei san sui tuang e. Mathianmei twmei hei tabui lungc bam bo, maansei panty khou hei kathak padeih nai. Aniu guay khou maansei na khou galau panty nai, rang ga mathianmei, kara poupei. Mei padeih lungc khou hei mathianmei twmei hei bam khwan e. Mathianmei panty hei saeng liang na, khum sw kei lak, khum swmei tu, twna nganv pa ti tu, zai ngenmei sw bammei the. Kum ni tingkum ni charuk rek sanei mathianmei tuang panty hei, tingkum ni sanei phou sw ni, na zang pa za kum mak phou, mathianmei tha. Mei khou lungc khou hei, aniu guay mathianmei nunc taanv talou nimei hei tabui cho tw tei khou, rav taanv ni taanv taanmei sa hei, tingpu reng suan nang kaima khou ruina, agu dui puak patlou kummei tei thow cho tw tei khou, tumei sa kan e. Lu khou tei, tumei agu hei ara hei kan e. Mathianmei pui nunc tei agu dui bam khwan the ai, sa saeng the, puina ta kan pey ti kam khou, agu dui hei, tumei bam khwan the. Kumna, hei, agu dui, ndih luangc ngui twna, dui katana, tualou tuang the, ta, hu tu sa bam the. Hei ha. Gay tap tapmei khou ai Ravpouc Tingkauh Ravguangc ta kalum bam e. Asei, akai mathianmei tingmei, tu school tu swmei tingmei khou gang bammei, chief guest, president, guest of honour, nam nam khou bam bammei ta kai kan tu, meic guaynamei tei, kabuan guay, meic rup meic rian, kai kan meic guayna ta, ai rui neihlamei, zauhna ku bam e. Asei mei kummei 19 lu school tangmei foundation day mathianmei tingmei khou ai, ai rui tap tapmei credit tiilou ni e, meic nunc ta thu mathianmei form, council, chabuan form, kalum guay rui na asei mei hei hard work le kazauhna kalum guay rui mei kamung hei tithui ngam tuang e. Kadang tu rui na, akai rui na, Puipu swmei, papei swmei ruina role model khat swna, akai galau nunc tei Pou Tingkauh, Ravguangc samei thow cho, tabui cho samei tei ti thay ni ne. Ravguangc samei thu, gei tap tauhmei khou, daic rengmei, akai ta damclou bammei, ngammei pu e twna, kaluai ta dinclou khou. Katang ta khou, ravcham ni, poupei swmei guay ruina, thaymei kam ta kaluai ta dinclou khou. Lam katana khou, kaikhun rui thauna, society khou thauna, lam katana khou ai, tumei nunc na kaganv kathuicna kai rui backbone ni sa pra. Mpeyna tumei nunc tuang role e azu kam important sw bo sa khou. Kai tumei nunc ruina, TRC khou bam tini ku, kai khou subject khou ni ku, tumei nunc guay ruina, lung gutna, meic towmei na guay ta gau gang ruina, unity khat tei phungc gang ruina, lung chak khang follower azu ti gay khou tu kin mei hei, tumei nunc baan khou nai sa pra. Kummei zaeng khou kaikhun khou ni de, proverb khou ni, if there is a woman educated in one family, the whole family will be educated, samei nai na. Tumei khat ruina meic kai kaikhun khou tei lairik thay the, tei kakai family pulap lairik thay puni sa pra. Gamei ruina, kakaipu swmei rui lairik thaymei thu, kanow kana lairik thaymei hei gang tang mak puni. Kummei tiki tumei ruina, meic kaikhun pei swmei rui lairik thay the, whole family lairik thay puni samei tuang lasap nai na. Mei ti kumna, akai tumei nunc ruina, in every field khou, lasap tuang ni thay mak ge, culture tuang ni thaymei, every function thaymei, lam katana khou akai tumei ruina lung gutmei tuang society tei, daic thaumei society sw puni, lungchammei society sw puni, lungtipmei society sw puni kumna. Heikummei ganv khou akai nunc khou bammei nunc na si lungning cham ngam mana akai pu cho cho bammei hei. There is still time kumna lungning daic pat rana akai TRC khou bammei nunc rui lungning daic pat rana kanu tei ni negotiation tuang table ta pu gang rana. Foundation Day tinei ai ta chief guest sw khang twna sarou bammei tei mpeyna thuanc ku e. Ai tu ka second na sa ni sa thay tei na mak ge kummei tiki nanu rui zian ai ta chief guest sarou o twna sa bam khou ruina mathianmei pui na guay ta mpeyna thuanc ku the. Kumna ai thu lou ka sa lat ni meic gaymei nunc kai hu bu sa kamei nunc guay sachui sachuina sa ngam the. Ai tu dai ni sa thay mak ge kumna mathianmei pui nunc guay khang zianmei kaipat swna ai katina zian zam tuang ta pirou na zian pala rou na. Tau kadang khou pi maza gu Vice President na pading lou lou tu. Thuanc ku the. Arui khou, ikau rui ga ke thuanc ku e. Asei mathianmei zam school bu tangmei foundation khou lat ni sa thaymei khou swmei gang bammei kam tei ni nei rai meic mpeyna ganglouna mathianmei zam foundation la kaswroumei mpeyna nei ra the. Chabuan Phom ta kia, council ta kia, mathianmei nunc kia ganglou puni ni ski gangna ni thuanc ku e. Kumna Chabuan Phom nunc kia thuan ta dau sini na mpeyna karuna ni akhat khat lana sw khou la sa gay ke mei thaymei nunc le sarou ngam the. Ai kum khou rui luai rou kan ti kum. Kalum chamlou khou. Haipou Tingkauh Ravguangc, ramh guayna ta damcduanloumei Kaipouc, nai lengmei Ravguangc. Sei tingthan bu than gay bu nung, katinmei kaningmei gaymei madat lana, Tingkauh Ravguangc chabrik mathianmei phum lana, heikumhmei nei, tingkum ruhna chaku tangmei, duanc thau kummei katinmei tei ningtowmei, khatni tingkum ruhna chaku manungc khou, taluailou kummei kaguay nimei kam ta mei tei, zauc kay han twna, mei ta khang thung bu reyna taanc thau bam da khang, luai thau bam da khang, ta heikummei lang paloumei kamung khang tei, ramh guayna damcloumei, ningting Kaipouc, Suaihiam Kaipouc, Zauzian Kaipouc, nang ta nganvmei makna, kalumna thuanc ku bam e. Lei tap tapmei khou, damcloumei Kaipouc, Heipouc Tingkauh Ravguangc ta gayna daina thuanc ku e. Anu duranei kadauhnei hei peyna mei chumei lung gay e. Twmei thu, tingnei hei gaymei bam khwan ni tei, takumna meic gaymei gangna, titu tizang khang sw ni ta swlou bam tuang e tiki asei Tingkauh Ravguangc kamei ruina thaylouna, asei tingnei gayna swloumei khang kamei ta lei tap tapmei khou daina thuanc ku.